ini udah 3. Sama ini satu sana jadi 3. Ayamku tuh, ayam kucing di sana, kucingnya sana. Ini nggak ada yang berani lawan nih. Sini, coba kita tes burung nuri lawan ayam. Ayo. Oke guys, ini dia sama yang sana. Udah ngelawan dia. Ayo. Ya. Si ayam pun takut. Ini rajanya di rumah nih. Ini ayam. Yang sana juga apalagi nggak berani lawan kalau yang sana. Ini nggak ada lawannya nih, urip nih. Dia jahat soalnya kalau orang lain sih. Kau bicara apa? Kau bilang? Kau bilang apa? Coba ulang. Kau masih mau kah? Ayo sini. Kejar dia sana, cepat.